Nomor berapa nanti lang? Nomor berapa? 585. 585. 585. 247. Hah? 247. Yang moral ada nih. 247. 247. Tar. Dapat enggak? Tuhan Yesus Kristus, Tuhan Ranowani, Aidang Karbona, Dana Mangalong. BL 159. 159 BL. Itu aja ya. Tapi mas ya. Depan cepat kan prosesi mereka.
Dari sinar dalam bagian dah. Kak udah bagus. Tapi kalau pulang kemarin dulu ada bacaan di pokan itu. Udah bagus. Rame kali ya. Rame kali ya udah kayak gini. Ada yang ngepak deh.
sadarion di tonga-tonga ni huriata lau pasato tohonan hasituaun tu dua hala ina dohot pelantikan panitia pembangunan ni huriata ala prosesi do pinangido do hormat jongjong mahita sude damang dainang. Hamua manami nanami toluma ulaun di perminggu tahun pelantikan panitia pembangunan pada dahun calon situan baru dohot pasahaton tohonan hasituaun alani di bagasan lasniroha hasabaron hahomion mahita madohoti permingguanon alani upasat hamatu kita saluhutna selamat hari Minggu horas. Hupang itu kami dohot hormat huita sude. Asa denggama tapake masker tai seliling madohoti permingguanon. Hamuna ruas ni huria nahina holongan ni debata. Horas ma dihita saluhutna. Pinujima debata amani Tuhatta Yesus Kristus. Na saya totong mangaramoti daging nang todita. Di parmudu-mudu do nguluta sian ari tu ari. Tiki tu tiki. Di batuduhod do holong nirohanai tu hita. Nuaing bongotamma minggu letare marhite topik. Marlas niroha di bagasan Tuhani. Atong tapujima guarna nabadiai. Martang yang mahita di bagasan rohat tabi.
Amin. Marede mahita sa buku de HKBP nomor 125 ayat 1 ayat 2 dot ayat 4. Hite goarni debata ama dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni to di perbadian na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Marlas ni roha mahamu rap dohot Jerusalem. Jala marolopolop mida ibana sudehamu. Aleak kana holong roha di ibana. Marlas ni roha situtuma rap dohot ibana sudehamu. Aleak kana marsak roha mida ibana na sailaon. Las dorohaku diak kana madok tuau, beta hita manopoti bagas ni Jehovah. Haleluya. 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 Tang yang mahita. Ale Tuhan Yesus sasada hodo si Pangulu padumuhon jolma dohot debata. Pupuji hami gormi jala hudok hami mauliate tuho alani saluhut nabi nahemi. Patupahon hanguluan nami saidongani mahami marhite-hite ansini roham. Asahu pikiri hami totong natina ommu dohot hamamatem. Asahu warsakok kami dosa nami jala asa tubuh di hami aporseaon nasitok. Jala asa marroha haholongon hami uhut madok mauliate tuho. Asa olo hami manghuton horo di hamatean. Ale Tuhan Yesus di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni salhut huria. Nau tinobus mu marhite mudar mu nabadiai. Olat nion rodi saleleng ni leleng na.
Amin. Udul Maid. Mari Dehita. Patik ni debata dihita minggu letare sadarion. Imana tersurat di patik perjolo satro di patik pasapuluan. Patik perjolo. Audo Jehovah debatam ninna debatatta. Dang jadi marakup au bainommu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganommu jala dang jadi sumanommu. Manangah na di benua ginjak noho na di benua tongaon. Rodi nadi bagasan aik, nadi toru ni tano, yang go tunggabe si sobaon manang sioluan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna, ay hona humna dosogot akana marsine yang digoarna. Patik paupaton, ingot hamuma babadiahon ari minggui, dinaono marima ulhamuna sa siulomu, alay anggoari papituhoni, ari pada dianan ni Jehovah de batam doi. Dang jadi ho mangula anggo di hari nasasadai. Manang anakmu pe manang burum. Manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru. Rodi pinahammu, rodi isini hutani halak pe. Namangibati hutam. Adi nono mari do di toppa de bata langit do tano do laut do nasa isina. Dungi maladian do ibana di ari papituhoni. Di bahini do ubaid di pas-pasu debata Jehovah ari para dia nanai jala di barbadiai. Patik palimahon ikon pasang pemudo natorasmu asa mertuaho jala leling mangolu di tano nanilihon di Jehovah debatam diho. Patik paunopon unakho mamunu. Patik papituhon unakho mangalakup. Patik pawaluhon unakho manakko. Patik pasiahon unako olo makatidakon hata na sututu maralodongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongammu. Manang naposona bawa manang naposona boru-boru. Manang lebuna manang hodana. Manang dia pe ugasan ni dongammu. Beha padok ni debata taringot tu patik na sapului. Odo audo Jehovah debatam ninna debatatta pargogo na suhatu dosan jala parrimas sililuhon dosan yamana tupino parana rodi sudut patoluhon rodi sudut pawapaton pinoparan niak kana sugoro hadiau alai asidoro hakum diakka namar ribu-ribu akan namar holong niro hadiau naso mangalausi patiki atong rak magidogogo mahita sian Tuhan debatan. Ale Tuhan debatan, sai pergogoi mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Mari dita. Oh
tatopoti ma dosata martangiang ma hita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suhatu dosan para siro hami dahami nadangolon narodo hami tujulom manopoti dosa nami nagudangi di bagasan hajahato dohami tubu jaladang adong hapor seaon di bagasan rohanami hian saluhut dohami manibil sian akka dalammu macai godang do pangalasion nami di patikmu alai ingok mahami ali Tuhan ala ni denggan di basam dot asini roham sayunang paingot-ingot akka dosa nami dosa ni haposon nami dohot pangalasion nami sa ingot mahami hobartu asini roham dohot denggan di basam ala ni guarmu ale Tuhan Yesus marpamuati maruham di dosa nami na gudangi. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosa. Humok kopita gabe dosa do ibana na sutumadda dosa di bahen debata. Asa gabe hati goran di debata hita. Marhite-hite ibana. Hasangapun ma di debata na digijang. Amen. Amin. Mari dita. Hatani debata turpuk epistel di hari Minggu sadarion. Tersurat di Lukas 15 mamuka maisian ayat sada saat rodi ayat pitu. Dungi di pasol hot torop akka si jalobeo dohot si pardosa dirina tuibana laho tumangihon hatana. Jadi marumutungut maaka parise doho si boto surat ia hatana sida dijakono do aka pardosa pola sapanganan ibana doho nasida. Gabe di hatahon ibana ma upamaot tunasida. Ise hamu sahala par biru-biru 100 anggo terdepar sadasiani naso tuminggal hon nasia pulu siai di ladang lau mangalului naso taridai pai maju pangsa. Iya dong dapok sa dia pehom ma tu abarana sian lasni rohana.
Jadi dungsat ibana tujabuna, di papungu ma ale-ale na dohot hobar hudulna, di dogma tunasida, marlas niroha mahamu rab doho tau, ala jupangau biru-biruku naung magoi. Hudok ma tuhamu, sumat tusido gumodang las niroha, di banua gijang mida si pardosa sahala. Naolo paubaon rohana, asamida sia pulusia partigor, nasopola paubahon rohana sida. Ido sahatna, martua doakan atu mangion hatan di debata, jalana upeopsa. Amin. Mari de mahita. Tidak koma hata porsiau tai songon nahina tidak kondi dongata sa porsiau disadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo nasu hatulusan, natu mepalangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anaknya debata Jehovah nasadai, iman tinubun nisi Maria, nagabe-gabean sianton di perbadia, andorang soha bubuan. Ido tumata, natu mau na bernit, di panggungan di selatus. Nama terpajal lo ibana di hau binar silang, natu atu banu aturu dungtano. Namulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hudul di siamun di jauh. Amanai pergogo nasu hatu dosani, di sima ibana pai mamulak suku tutanoon, mangumi halak na mangulu doa mate. Au porsea ditun di perbadia, jala dong sada huria nabadia, huria atau pani halak Kristen akan nabadia, do dia sasaan di dosa, do dia tai namandok, mulak mangulu suku daging halak nong mate, do dia muluan nasora sudah. Amin. Tapi bagaimana titing barita masak? Titing Minggu 27 Maret 2022. Di pabotohon tusude ruas nihuria saleleng masa pandemi COVID-19 sia titing dang pola di jahahon sude. Sada kuota hudulan di ruas. Di pabotohon tusude ruas mamuka sian hari Minggu tanggal 10 Maret 2022. Kuota hudulan ni ruas gabe 75% sian kapasitas bangku gereja saleleng pandemi COVID-19 sia di level 2 ima sabangku tolu halak. 2. Pasahat tohonan situa. Di hari Minggu sadarion tanggal 27 Maret 2022 di permingguan pukul sia wib
patupaun ni huria do acara pasahat tohonan situa tu dua halak calon situa naung madalani masa persiajaran naung motikna sataon. Di patupa mai anon dung sidung jamita manang dung sidung papungu pelean. Tolu, mangojakkon panitia pembangunan. Di hari Minggu sadarion di parmingguon pukul sia wib di patupa huriatta do mangojakkon panitia pembangunan jala di patupa mai anon dung sidung jamita manang dung sidung papungu pelean. Alani i hupangido hami ma anon asaro tujolo nilanggatan sude akka panitia pembangunan ditikki pajak kononi. Opat, patadahon calon situa. Di hari Minggu sadarion di parmingguon pukul sia wib di patupa huriatta do acara patadahon tulu halak calon situa ima. Sada, Teddy Rocky Maju Marpaung, Tubuh, tanggal 30 Juni 1982, alamat Jalan Raya Setu nomor 4 RT 006 RW 004 masuk tu sektor Opat. 2. Sutrisno Marpaung, Tubuh, tanggal 15 September 1977, alamat Jalan Giri Kencana RT 06 RW 07 nomor 150 masuk sektor Pitu. Tolu, Erida Kris Asi Parningotan Borusi Hombing, Tubuh, tanggal 21 November 1974, alamat Jalan Sepakat Walu nomor 41 RT 2 RW 1 Cilangkap sektor 10 sada. 5. Amplop ucapan syukur ulang tahun Huria ke-31. Di Pabotohon tu sudah ruas hobartu program kerja ni Huria tahun 2022 patupota do papungu sumbangan amplop ucapan syukur ulang tahun Huria patulupulu sadahon alani i sagihonon ni parhalado ma amplop tuganup ruas ni Huria asalaos tapasahat mai muse songon tupakta dilas nirohatta di ulang tahun Huria boy ma tapasahat marhite parhalado sektor tabe manang dipasahat ma tu kantor gereja. Onom namodding nunga marujungolu amang kastel manurung na hinabaluhon ni inang Nurmala boru na 70 di hari Sabtu 26 Maret 2022 pukul 10.30 WIB di IGD RSKO Cibubur, alamat Jalan Kampung Baru nomor 30 RT 10 Sada RW 12 Ciracas Jakarta Timur sektor 5 nomor register 052 onom nuaeng bakena di rumah duka Sopogabe Harjamukti Depok Jabar. Tatang yakom ma asa dia puli jala dipergogoi Tuhan keluarga na ditadikon. Sadarion pukul siawib di patupa huriatta do permingguon di rumah duka Sopogabe na niuluhon ni pendeta Sangaha Tumanggor. Pitu, permingguon ulang tahun Huria. Di hari Minggu nanengro tanggal 3 April 2022 di permingguan pukul sia wib laos di patupa huriatta do acara makalasson ulang tahun HKBP Cipayung Cilangkap na 30 sadahon. Walu pangapulion di hari Minggu sadarion tanggal 27 Maret 2022 pukul 10 sia wib di patupa huriatta do acara pangapulion tu keluarga almarhum Monang Aritonang sektor Sada na niuluhon ni pendeta Ludu HM Simanjuntak. Sia pelean sadabe pelean tu pembangunan mardomu ala naung diojakkon panitia pembangunan alana i mamukka sian hari Minggu tanggal 3 April 2022 pelean sadabe ima na tu pembangunan tapasahat mai tu inganan na pulik
Alani i mamukka sian minggu naro di sude permingguon patu paun ni huriat tama inganan na pulik bahen pelian sadabe ima pelian tu pembangunan. 10. Celengan Rp1.000 per hari untuk dana pensiun HKBP. Di pabotohon tu sude ruas terlumo bima nasopasahaton celengan sumbangan tu dana pensiun HKBP mardongan elek-elek mahami mangidohon asa tapasahat mai tu parhalado sektor tabe manang langsung tu kantor gereja hari Sabtu tanggal 2 April 2022 pukul 12 ima tikki naparpudi pasahaton sumbangani. 10 sada rapat Dewan Diakonia Dohot Seksi di hari Senin tanggal 20 lalu Maret 2022 pukul 10 siawib maringanan di aula lantai sada naing di patupama rapat Dewan Diakonia Dohot Laho Makatai periodisasi kepengurusan seksi-seksi alani i hupangi dohami ma asaro sude pengurus seksi na adong di Dewan Diakonia Dohot tim sosial madohoti rapoti songonima titing dihita. Tabigema Corona Poso Alegria secara virtual.
Mari demaita sian buku de nomor 372 ayat saya dot ayat 2. Dame na sumurung sian saluhut na ruha ima mangaramuti hati-hati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Barita nauli nagabe ujahan ni Jamita di parminggota sadarion ima na marguar minggu letare dienet ma sian pesalmen biddu 32 mamuka ma sian ayat 8 sahat rodi ayat 10 sada. Pesalmen biddu 32 mamukama sian ayat 8 sahat rodi ayat 10 sada. Tapai huti hutma di bagasan rohatta
songonon mahatani di bata. Huparrohai jala hupudai peho taringot tu dalan sidalananmu. Huiring-iring peho dohot pamereng ni mataku. Unang tungsongon hudahamu manang songon halude naso marruha. Dangolo dumonok tuho da pinatuddo ni kokang. Tung nalando parniahapan ni parjahat. Alay manang ise na marhapusan tu Jahuba haliak konon na tu si asini roha. Marlas ni roha mahamu mida Jahuba jala marolopolop mahamu ale akka partigor. Jala marid de masude hamu akka parsihohot marroha. Ima sahatna. Didok Jesus tuhita na martua ima naulo manangihon hatan ni di bata. Jala mangulahon di bagasan ngulu sigano pare. Hamu dongan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus minggu letare marlas ni ruha. Adong do halak seorang yang nakon na pas di hari minggu letare di bahem ma guar ni burunai letare boru semajutak. Molo adong guar ni halak judika, nga pasti di hari minggu judika may seorang. Tung las maul pe guar ni minggui, molo pas di minggui do seorang, nga pasti adong dodong aku guar na rebinis cere boru sianipar. Akan na sopar huria datung ibotoy do reminis cere. Kamu dongan dung dibahen letare disukup ma hira-hira bohado inang dung dibaheko guar ni burumon letare marlas ni roha doho dung dibaheko guar di burumon letare. Ya, saya selalu bangga dibuat buruku ini. Dia merupa nih perbenggam. Anak buruku ini pintar amang. Mulai dari TK sampai S1 sampai S2. Bahkan S1, S2 cum laude. Ahama musay mabahen bangga ho tuburum siletareon. Wah, ada lagi emang. Aku dapat hela yang pintar juga. Tamat dari Inggris. Adong dope? Ada. Helaku ini bagus posisinya di kementerian. Adong dope? Ada. Dak pula liling hupaima. Ngetor adong pahopukku sian siletarion. Adong dope? Ima jo. Hamudongan terjalur hatta dote bangga buru pajjaitanon tu siletare buru si majutahon. Baru adong mamuse keluarga siletare tong anak-anak. Apalah kebanggaanmu Bapak sejak anakmu letare? Oh, aku bangga. Dia ketika remaja tak payah kusuruh untuk belajar CD. Karena ku dengar ada temanku susah hanya menyuruh anaknya belajar CD. Anakku ini gampang.
Apalagi anakku ini emang langsung aktif di gereja begitu menikah. Bahkan sebelum menikah pun dia sudah aktif di seksi sekolah minggu. Bahkan sempat guru sekolah minggu. Sekarang pun dia ikut Qur'amah. Hamu dongan asing teh. Habang kon nasada, tu nasada. Anggo nasada nakin berupa jetanon holan nomor perduman tu portibi do. Anggo nasada on merperdumuan tu Jahoba. Asa ido naneng dohonon niletarion molo bangga ho, molo marlas niroha ho. Utabu manian molo marlas niroha hinor konni haloho tommu tu dibata. Molo bangga sada ama sada ina ala ketua dewan perwakilan rakyat gelengna inukku pe bangga do 3 tahun na salpu ala na hutudohon ketua dewan perwakilan rakyat Tapanuli Utara. Alai hamu amanami inanami ikon lubisian i bangga ni hamu na toras mula gelengmu ketua dewan koinonia, ketua dewan marturia, ketua dewan diakonia. Ala merperduman tubuh gijang do. Molo ketua dewan perwakilan rakyat horizontal di hamu dongan. Bahkan gudang dona hona takup. Aledak ya hubege hona takup polisi ketua dewan koinonia. Marturia nang diakonia pe. Alani mah hamu dongan kenapa ya? Tiba-tiba kebanggaan Raja Daud berbeda dari sebelumnya. Sebelumnya dia bangga. Dia bisa jadi raja. Masih muda sudah terkenal dan tinggal di istana. Banyak duit. Alenggo habang gaun sahalion tung asing do. Sian habang gaun sebelumnya. Raja Daud terpana melihat seorang wanita cantik bernama Betsheba. Sian gijang manatap-natap ina agujo ulini itu anon. Ipa jonok-jonok terboto mak udah punya suami. His name Uria. Tong ipa jono. Ipa buah si Betsheba mak. Aing gabi-gabian nau. Daud hirasongolima rupani. Dang marsa si Daud lem tabbalas di rohana neng membuat si Betsheba asa gabe inat tanah diuji mah buah mah carana teh asa mate si Urion ibaim mah ijulu ibana marporang hirana patuduhon lasni rohana si Daud membuat supaya usia terkenal Uria terkenal di depan tapi asa mate dok holan mabalu si Betsheba Yulima. Panatapan dicol manatorap, hebat ya Raja Daud mau dia menikah dengan Betsheba. Betul-betul dia mau mengangkat martabat Betsheba yang janda muda. Di mata dicol mah ipuji do Raja David. Alai di mata ni dibata dakter hukupan sakap narowa. Iboto di batado sakap narua di Raja David ainunga di foto inatane si Uria ale tongneng dioli alani diutus ma panurirang sinatan hei Daud acugari didramatisir rupani kurang ngajar kau jahat kau jahanam kau onggoho memang parmatem ma Malut tabereng di bibilta sanga do songon na tersonggot. Agu, apa maksudmu? Memalukan kau Natan. Alai ujung na mulut tabereng di bibilton. Holong ni rohani di batado. Marhite-hite si Natan. Uban na di do dosa nai. Uban na di pasingot. Uban na di tulu hati-hati nai. Kamu dongan mulut tabigi pejamita.
Molo sokon na huna tulang dosata. Unang pula tado, agu, jahat ni siludon. Apala mo tebak. Molo makilala do hita huna tebak jamita, berarti mangulu dope partodjota. Bangga sama Tuhan, hamudongan. Alani marolopolop ma, panurirang, marolopolop ma, si Daud. Tuhan begitu baik engkau, aku harusnya mendapatkan hukuman nueng. Dipudai wow, dipasingot wow, HP alani kolong ni rohamdo, alani Maria iya maibana, marlas ni rohai maibana, sukacita Daud luar biasa terhadap Tuhan. Alani ma, didok ma, temata, marhite, hite paduhan, marlas ni roha, di bagasan Tuhan. Marlas ni roha di bagasan Tuhan. Asa malos onna hudok nakin di jolo ni jamiton godang halak marlas ni roha ala sarjana gelengna ala cum laude gelengna ala daksanga manganggur gelengna ala dapat pangkat gelengna ala mamora besanna sudei akalas ni roha horizontal de tunglas wadong hadai sonna tu surgo. Asa si pata marsak doi ba songon padita. Marsak dora ka dong aku kasituan molo adong naneng todoon gabe situa. Ina mamaul na hamudongan. Nga hampir hira sude sektoron la 10 maul. Nga ito topon 40 siya mah umur asal leling niyan marhubas. Adong do na boy niyan maul. Sibuk aku amang. Justru di sibuk milo berkualitas so. Dia do penituan molot menganggur doh. Bereng ma si Simon. Bereng ma si Andreas. Tiki di sapakko do jalanai. Ditiki sibuk ibana ketika dia menunggu berkat. Banyakkah ikan di jalaku? Tuhan memanggilnya. Simon, Simon, follow me. Itinggal kodo berkati. Hape tinggal manita nama jalai. Ngadi si heaven. Utagot do marlas ni roh harap do Jesus. Habudongan. Alani tahu jima. Pasangapun di bata marhiti nguluta. Molo dibegi hamu. Gelengmu neng ditodo gabi situa. Peter langsung doko kamu. Jalo ma hasian. Pasu-pasu deh. Tunglas bu HP. Rocot ni ulommu. Molong edok rocot. Ngelubi-lubi sian sibuki. Rocot bah. Dang tardok be. Rocot justru diharocot tobi do. Patahun itu hammahu. Las ido hata ni di batatu si David. David itu orangnya sibuk. Alai di dok merhite. Hite turpuk nakin di ayat 8 dohot ayat sia 110 sahada huparrohai peho hupodai peho taringot tu si dalanammu huiring-iring peho. Enak betul kalimat Tuhan Yesus. David mulai sonari patigor ma pardo pahammu. Huboto do kesibukanmu. Huparrohai peho. Huiring-iring peho. Molodung debata madok huparrohai. Huiring-iring. Mantap tenan. Amudongan. Hudok ma tu sada ama. Amang. Yanak komuna. Nain tudo omma gabe situa. Paunang jo sibuk doi. Ater tulo pak tonai mak. HP sektori ngalas rohana dian. Molo gabe situa anak nai asing-asing do sektor. Jangan dulu amang. Ibagasan rohaku HP ikon ditiki sibuk nih do. Alana molo ditiki sibuk kita lem sukses
kita semakin merasakan jamahan Tuhan. Aitiki kuliah au membuat esada, saya masuk anggota resimen mahasiswa. Bahkan saya sempat komandan resimen mahasiswa. Akadong aku madok Herbert bodoh kau. Kita ini mau kuliah, kita ini harus selesai tepat waktu. Udah, aku akan bangga ketika aku semakin aktif dan banyak yang kupegang, aku bisa tetap selesai sesuai dengan waktu. Tong do selesai au. Nah sohya, madohot ya ke kesibukan. Tong do dang lulus, hamudongan. Alan di molo lem berhasil kita mengulah ulau tadi tonga ni gudang ni ulau ni, kita semakin merasakan Tuhan. Alan lima didok nakin manang ise na marhaposan tu Jahoba haliak konon nama tu si asini roha. Nggak tak buit bayakon haliak konon nama tu si. Molo tabayakon rupa ni jabuta mek manang belga sadia peluasna molo tapati kordoro hatta molo marhaposan tu di batado hita di haliakon di batana bagas tai tu asini rohana. Imah mudungan badan ni Tuhan. Alan di ayo nakin tertikting amata kolas amata kales ya manurung ya. Berita duka cita amata kastel manurung. Nah budari laudo kami manikir budari pe tapain acara resmi manikir sian huria lau kami situasi mamora situa dolok situa bon tarboto madisi sarapat dope inangi dohot amangi pukul sia manogot HP sada 1,5 jam kemudian hobar tutik tingon pukul 10 tolu mate. Asa sipata marsa doi pamulano padohan 3 tahun nape ya mang. Nah, asa julo longgarjo aku habis serapat pedongan mate. Hayate hodo pe 3 tahun tu julo hamudongan. Imang ulun anon lanti homma ojak konot tomma panitia pembangunan. Akan nolo gabi panitia pembangunan ini macam mak. Amang Oscar 3 bulan lain nama kurang lebih pensiun nama. Somalna molo pensiun menikmati masa pensiun mak. HP amangon las lo gabi ketua pembangunan. Husukun na sida hira-hira sedia mak silulom muna hepeng. Sekitar 5M. Ipature ma bongkar habis ma pelafonon, bongkar habis ma atap. Ay holan jong gerejon dak kia bergati ala dengan marpeotan sudi pelafonon. Molo ditambal par tahun amang bongsu tong do musim manetek amulungan ala yang bongkar habis mon opera ipamudrotik asa aga ulabas gereja tahun amulungan ipajongjong mamuse gedung sekolah minggu di sana manangguar na gedung serbaguna di lahan na kosong borat ulau ni alay olo amagon maluhuk di rapot perhalado kami di puncak 25-26 Januari isukun amang Oscar habis sudi perhalado toho do didukuk kamu au gabe ketua toho atong tabukti kom majo ikon adong 500 juta sonari pungu 500 juta enggau tenang do ay ngahu boto lubisan 500 juta dong do hepeng nami sudi mulai papungu-pungu di rekening atong siani si maparjolo sian au dah au do uluan au matong mabenteladan dak pola ni kontak burusi tanggang manukut jo sekian sian au niku 8 digit Roma musi pada toto manggor sian au nak ibabua matong sadok digijang ni onom digit mak rata-rata
Cep. Spontanitas tanpa kontak istri. Husukum majunat tak dengar dong. Terpapungu mah sekitar 225 juta, sonari 225 juta. Adong do pena so mengalun. Banyak kok marupani 250 juta. Tak pola muru amang Oscar. Bah 500 bah. Tenang do nasida irohaku berarti sian nasida mah 21 kan hidup. Pasti lo bisa dian non haruar do subangan nasida hamudongan. Kan. Songoni mana mangulon. Aku pedang Peter hudok tinatakku do holat turun. Basta sotung gabi somangan ala nih. Dupet terpiga hari hudok kemak mah ada sumbangan spontanitas. Berapa sekian? Oke. Ya mula dong hita perhala do rupani tadok tinata songon bah. Sedia. Kudang mai. Dang songon to. Geri ada kun sabalik nah. Otik mai pa. Ha. Dak pola hadu peta tabai ana berlanjut don terus kan itu. Harus songon siko songoni mahmu. Jol mana boy songoni. Ima jol mana saya tok tong marlas ni roha mida Jehovah. Molo mida portibi do hita marlas ni roha susah. Aitor dipikir mak. Amores non gabe terhamba mak. Lapu agung. Lo akan asing hamudongan. HP molo Jehovah no tabereng las ido sudah turemai hamudongan. Alani nga parjolo hami parhalado mengisi kasih. Holan naso dibuka do rekening. Mudah-mudahan marsukot buka ma rekening panitia pembangunan HKBP Cipaung Cilangkap. Dan rekening ni Huria ikon rekening pembangunan do. Asa hamupe molo di pasahat ketua manang seksidana ke proposal mardalan ngopos rohannya kena majoli rekening panitia pembangunan do. Molo rekening hurian non sotung las gabi balat joni padita ludan non. Imamu dengan semangat, ayo semangat. Asa molo marnatal hitan non ngabaga be. Ngalam gajang be gereja ton. Kecil lah itu. Molo marlas niro hahitamida Jehovah. Kan itu. Molo dung soni hamu dongan, wah kita pasti akan bersuka cita dalam hidup ini. Dukonian non patadahono ton ma tulu halak calon situa opat hian alisada terpapar covid ala terpapar covid dong negatif nian alikon 10 hari mak ipate nang majo mungkin dalam itu hadorai isi sakom maju sada asadong musia dongan namang yuhut sabulan hari patadahon kada itu ton positif nai matong kado alani sian lang katanon dohonok kuma tuhamu atek beta adong marmingguson molo nga sanga tararbis tuhamu ayo jadi calon sintua. Ini adalah pekerjaan yang paling mulia dari semua pekerjaanmu yang banyak mendatangkan uang. Nya pasti ya modongan alam kita itu sonang kita amat tatid di merpaung anak ni situa Edison merpaung nahinan. Amat tasutris nomor paung ngelubi-lubi sian situaon. Ay jok do nasida di konsistori. Jadi sina sumandada si sustrisno berarti holan nabolang mamatana aleng go sasitong na pipi do. Enang kris borisu hopping helan ni padita do bur pormen ni padita do on. Hamudongan. Manang nai sepehita. Halan di ya saya berharap 1 bulan lagi akan ada lagi diperkenalkan. Asa haduan rap terpasu-pasu mana sida hamudongan. Alan di ayo kita lakukan yang terbaik bagi Tuhan. Lasni roha mida Jehovah ima. Asa molo ni bereng rupa ni foto di grup di Pain Putih di Pudina Monas, wajarlah marlas niroha ada Monas. Di Baim musim senyum tanpa masker. Di Pudina ada Twin Tower.
menara kembar di Kuala Lumpur. Di Bema bisa menang margaya na asing patuduhon las di rohana. Ipudina menara Pisa. Alay Roma musik kobar di grup WhatsApp. Buti HP amatay nga hatsit terbaring di rumah sakit sudah 1 bulan. Tapi juga begini, dia do na berkualitas jempoli. Nga pasti dah na terpudum di rumah sakit itu jempol na berkualitas. Engko tiki merdela adi do hita pinopar ni sibulis pe memang ido pangiduan na. Aladang di halamo ni sibulis tong tabay jempol. Uju marsak kita, uju swadok kepekta, uju somarsahit kita ima natino nakon ni para pesalmen di son. Ayo berteman dengan Tuhan sehingga apapun yang ada padamu kau akan dibuat bersuka cita. Hidup hudok 3 jamitaku seorang ibu yang sudah kanser stadium plus 4 ngabotak besi majujungna nang peuli rupani inangi ali terboduk botak nai do haulun ni rupanai lapatan dadak teri dabe ulina alani botak nai mari de mahita naropa amang pendeta. Kenapa lagu yang sedih? Semangat dong. Mailay ba? Atong opak 50 marolop-olop. Macam ini amang pendeta. Nang pe marasahi tahu. Onggo todikku toktong do hipas. Iba hamu dongan. Tonan iturpukon. Alani 2 calon situa majalo tohonan ma sadarion. Lembora do lemmunay nang dang lemmura lem gudang pahata-hatamu bereng mani do parabitan ni madar ni natap di gonggong marageda la separuhahod do pahyam muna do di paruhahod dang hatamu na maddo marhite-hite paruhahon ala na gudang do colmon holan mangalului hahurangatta inang siap sotong danggur idang guroki nang ageday tu sadam mon. Amang nadia pun harus penyemangat. Melemar sa inang disadatiki. Agujo. Semangat! Ikon inamang do. Unang las gabi sa balik na. Hudo, penamasay. Ang getong lam susah mainang martat. Tong dangbe. Semangat hasian. Semangat hasian. Habis ini kita ke Amores. Kado kan? Hido. Harus seperti itu. Menyemangati. Karena dalam Tuhan kita pasti akan bangga. Akan bangga. Inang berupa 1000. Poso hamu nga mabalu. Dakku boto songod dia perdigang umu. Alay nga hubereng nga me daging mu. Kan. Alay belgado daging mu. Ala nito honanon. Semangat. Dang dipikiramu agi dang dipikiramu pertibi. Inang ope asal ni Joe. Inang kurang ini. Kurang kopi. Kurang gula. Sebentar amang. Saya akan datang. Perintah sian situa dona mara akka parumatang. Songo di ba hamu dengan ngulun. Penuh dengan semangat yang luar biasa. Enang pun tetap semangat. Alam rumah ngutungu tinang lemar me madagingmu. Ya, tetap semangat. Harus semangat. Ayaw molo gudang pe makata tahu tetap semangat. Hurajumi may sokon pesalmen. Lam gudang mengkritik iba, menggudang makata iba, nyanggap may holong ni rohana tu iba. Harus dibalik. Ulang tanggap sokon ni rohana, kita sampai susah. Kita anggap itu cintanya. Molo lang lo berohana, lo ipasopwi. Asa medebusa diri si Ludwi. Kan gitu. Molo ipasingok lo pe, berarti dia masih sayang sama kita. Harus seperti itu pemahaman kita. Kalau enggak, itu hanya bisa dilakukan orang kalau selalu bersahabat dengan Tuhan. Nakin didok ditikting tanggal 2 April hari Sabtu pukul 12 batas akhir pasahaton setoran celengan. Ditiktingon nga 420 kakak nama ngalehon dana pensiun celengan. Marartimon tuakad guru na pensiun, padita na pensiun, Bibel Pro na pensiun, diakonis na pensiun.
Dong aku padita narak majolotonan ngamati 5 tahun na salpo holan 150.000 rupiah mak ijalo natai mabalu marengge-rengge may banan waing hamudongan susah 140 walu kurang lebih miliar harus dicari HKBP alai porusta boy parohon sampai sudah hampir 130 otik naira mak lundo anggia songon nasadong dope sian cipain celangkap ini na opung tu di WhatsApp sabar pung kami celengan pung sampai 31 Desember mulai Januarian non tanggal sada mengutip mahami. Ui do mantap mak. Jadi sedang mengutip dotong maing. Alai batasna hari Sabtu mak. Pasahatok kuman non guar-guaron dalam bentuk PDF lastangnya kunupung mak ommak kana mangalione. Ate tung okap dope rohamuna na hudul nuaing disodok na digijang. Unang pula seberek kamu tong, las paroh kamu mak, adakah namaku? Molodang dope, adong dope pitu hari nari. Asalasi ditangnyakun purus museguari, saya akan kirim lewat PDF amudungan. Atek nasoi garar anak ta dope, atek nasoi garar helat ta dope, ayo amudungan. Dan tu diai, sudai marlas niro hama. Ikon ulas doro hatta hamudungan. 50.000 peta pasahat. Daripada buih kita mengalang saksang di Lapu Agung. Unang majo talang saksang. Sipata marsa doi ba mamereng WhatsApp grup. Nuansa apa kita? Tapi binereng mana nuansa apa kita? Dibuka mak rekap. Bah dangadong dope dana pensiun na. Apa nggak setor nuansa dipikiri. Ayo kita beli ini yuk kebaya nanti supaya kita seragam virtual ini. Ni bereng miso guarna suarong do petong dana pensiun hamudongan ngamar balikap be ubangga doi bana namar nuansaon martibak kon namar tuhanon boy do mar nuansa alai tapa tujuh lu majo akan arikot ala na saleleng marminggu saleleng ruas ni huriah kita dakya matak molo na mangalionon bereng mak amplop ucapan syukur ulang tahun gereja impetong do sa mingguan terakhir. Unak pola tapasabe amplop ucapan syukur ulang tahun ke-31 dung salpu tanggal tolu nama tapes tahun di permingguan pukul sia. Molo na tahun salpu di opak permingguan ni mengalang senek mahita dari kita tu kita deh. Datung dohonon di per tahun akan mengalang amplop ucapan syukur mak nandapotan senek. Ipe hurang dengkan gabi habatuan isena semangalehon. Ya silas semerminggu. Bahasa dang merminggu dang dilehon amplop 50.000 pelok kamu mak dari kita untuk kita deh nakin dung sidung permingguan pagi itu terus ada nama dapat tonau amang ada yang berbangga hati minggu depan dalam satu ibadah akan diberikan makanan tarsong gue tahu burjun itu hanok kape bah turion hape soya utaringoti jalanan ruas nih huriata. Dia berkenan dalam satu ibadah memberikan makanan. Dakku upatakas nakin makanan do. Lape makanan do tong. Nasi kotak do naing. Alai hudok kon hupesan nakin dok koma tu nang manubangi pukul sia mak. Isido permingguan. Asa amplop tahun tapagudang mak tu permingguan nasingi. Itu tanda-tanda mulungan. Tuhan sangat mengasihi kita. Alani semangat mahita hamudongan. Semangat mahita terus lahu mangulahun akaulun naringgan. Agojo so nilai dapat dana pensiun amplop dapat HP 200.000 yen neneng pasatut tu dana pensiun bagi 2 100. Selesai mau undang gudang alasan kan itu. Harus seperti itu hidup ini. Lah kalau enggak kita tidak akan mendapatkan apa-apa. Hamudongan kita tidak mendapatkan apa alani. Ayo semangat. Marlas niroha di bagasan Tuhan. Amin. Mulai hati mah di pasat rohan hami Tuhan Tuhan pardinggan bahasa hinorkon ni asimboy hami Tuhan marhasonangan. Sipata marsak kami madeli alani hamaulon alai di hati dakon Raja David do marhiti turbu sadarion ubel gado sonang ni rohana molo rap doh Tuhan
Hirana so dia do las ni roha hinorhon ni portibi hamuraon pangkat do lan akan asing. Tuhan, dung di sesaho dosa ni Raja David ina malas ni rohana. Hami pe Tuhan ikon las marohanami. Ala asim nama cebalgai. Tuhan di bata mulia hati mak. Asa hujalahi hami matutu akalas ni roha midaho dang mida portibi. Boy do marlas ni roha hami mida portibi alekol ulasam marohanami midaho. Tuhan tokin nari ojak kono ma panitia pembangunan naniluhon ni situa Oscar Siregar. Tuhan di bata lem matua amangon lem dipilih du dirina. Alan i pasu-pasu ma Tuhan panguluyon ni amangon songoni nang sudi akka panitia na asing nanaing ojak kono nandon. Dang niang ulon na sida. Macebora do aligabe niang doi mulu sadaro hanami saluhut mangasahoko Tuhan di bata diuluti mamulem muse patadahon tulu halak ruas ni huriam naneng gabe calon situa ipe Tuhan pasu-pasu ma ulaw na do doi alai boy do gabe niangi molo marpos ni ro hahami toktong tuho pasu-pasu ma nasida na tolu. Diuduti mamusian non pasahat tontohonan situa tu dua halak nong madalani halirlingon situa na piga-piga tahun perpudion. Tuhan di bata jakkon ma inang Marta boru sinaga jakkon ma inang Leana boru pasaribu. Di bagasan hagaleon nasida las disido nasida ro. Di bagasan gudang ni ulaw nasida las disido tong nasida ro. Dang naso adong kesibukan nasida. Halalas disido dia lusi pajum alan i songon hatam tu Raja David ma iring-iringom mo ma nasida di pardalanan nasida do disudia kalau nasida patau pasonang pasu-pasu nasida Tuhan rap dohot hami Tuhan di bata upasat hami ma Tuhan tuho inang boru na pitupulu na topo mabalu na tuari rap dope nasida sarapan holan marholang sapsia 10 menit nung marujung ngulu amangi dakdagamon somarsak somadili apuli inangi doto lu geleng na somar hasohotan dope pakulingi tugar-tugari margugo manasida mengadupi nama saya jala patau nasida mangatusi hamatiani bahagian sian ngulu ni na porseya do asa sudedo ikon saat tu hamatiani asa molo di paborhat pemarsugot bakai tu inganan persatukiani patulus ma rohani inang ya nakon nasida dua do boru nasida sada do sudi keluarga upasat kami ma Tuhan tuho presiden nami Bapak Joko Widodo patau ibana Tuhan manguluhon negaraon manguluhon pamaretaon terlumubi dina mangadopi pandemi COVID-19 asa habisuhon nasian ko Tuhan Jepang amanami Jenderal Purnawirawan Luhut Bincar Panjaitan Ketua PPKM di Pulau Jawa dan Bali patau tong nasida koordinasi do sudiak ke pemerintah daerah asarap serempak mabain akaulaun dalam rangka memutus mata rantai virus corona. Tungsong dia pe Tuhan pandemion sadok pasonang mahami terus madalani hari-hari nami huhut disiplin prokes. Tuhan akaruas ni huriam namar sahid na pihak nuaing di rumah sakit manang dibagas nasida pe. Patau nasida Tuhan. Pasu-pasu obat na pinake dok na pinangan dokter para medis na macama pamatang na. Lehon hamalumon. Patau nasida tong mangatusi unggoho holong loroham tong tu nasida akan namarsak Tuhan apuli akan nagale Tuhan pargugui Tuhan di bata upasat kami anakon nami kelas 12 anggiat nyan sude nasida Tuhan lulus asa boy dulu timuse tu persekolahan na tumibbo
Kupasat tami ma Tuhan tuho sudi akalon nami di bagasan sa mingguan dongani mahami. Nang di pesta ulang tahun huria 40 sadahon di permingguan pukul sia hari minggu na nang roon tong dinggan mardalani atong hupuji hupasanga pami mau marhita na mo Jesus. Amen. Marid de mahita sian buku ede nomor 500 opat mamuka masian ayat sada sahat rodiopat huhut mata pasahat pilihan sada A sada B dok paduahon dok naditonga pilihan sikula minggu niyan nakota pahuputa manang bere manang paraman marid di mahita. Lasmarohata di tuata di bata, Lasmarohata di tuata di bata, Lasmarohata di tuata di bata, Arorohani hagogoni. Parasirohado Jahobadi bata, Parasirohado Jahobadi bata, Parasirohado Jahobadi bata, Parasirohamanangitao. Pardinggang basado tuhata di mata, Pardinggang basado tuhata di mata, Pardinggang basado tuhata di mata, Pardinggang basa manangitao.
basa do Tuhata debata, pardenggan basa do Tuhata debata, pardenggan basa do Tuhata debata, pardenggan basa manang itao. Domini debatasa ortu hitao, Domini debatasa ortu hitao, Domini debatasa ortu hitao, si banda memanana hitao. Lasmarohata di Tuhata debata, Lasmarohata di Tuhata debata, Lasmarohata di Tuhata debata, Aroroan di Hamogoni. Parasirohado Jehovah debata, Parasirohado Jehovah debata, Parasirohado Jehovah debata, Parasiroha manang hitao. Pardenggan basa do Tuhata debata, pardenggan basa do Tuhata debata, pardenggan basa do Tuhata debata, pardenggan basa manang hitao. Domini debatasa ortu hitaon, Domini debatasa orna hitaon, Domini debatasa ortu hitaon, si banda memanang hitaon. Nuaing masuk mahita tu acara pelantikan panitia pembangunan. Anon dung dejahahon ganuk guar Roma tujulu. Ketua madi ujung terus memerjocer lukoni marholang sada tingkat. Jadi di pakusong mandon sada tangga asabui hamin non mamulus lau pasahaton SK. Marid de mahita. Asiro amu puji Allahu manubusa dipaia
tabigima surat keputusan panitia pembangunan nanaing jahon ni perhalado per tahun situa Nelson Sihite. Surat keputusan pimpinan Jemaat HKBP Cipayung Cilangkap tentang pengangkatan panitia pembangunan HKBP Cipayung Cilangkap, Resort Cipayung Cilangkap. Nomor 011-Cipcil-SK-3 Romawi _2022. Pendeta HKBP Resort Cipayung Cilangkap yang berkedudukan di Cilangkap Cipayung, Jakarta Timur membaca Aturan-Peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga tentang panitia pembangunan, menimbang perlunya mengangkat panitia pembangunan HKBP Cipayung Cilangkap, Resort Cipayung Cilangkap periode tahun 2022, memperhatikan keputusan rapat Parhalado HKBP Cipayung Cilangkap pada tanggal 25 sampai dengan 26 Januari 2022 dan keputusan rapat Huria HKBP Cipayung Cilangkap pada tanggal 5 Februari 2022 tentang pembentukan panitia pembangunan, memutuskan dan menetapkan mengangkat nama-nama yang tersebut di bawah ini menjadi panitia pembangunan HKBP Cipayung Cilangkap, Resort Cipayung Cilangkap periode 27 Maret 2022 hingga selesai. Demikian surat keputusan ini diperbuat agar panitia pembangunan dapat melaksanakan 1. Penggantian pelapon dan atap gereja serta hal yang dianggap perlu untuk diperbaiki. 2. Pembangunan sekolah minggu atau gedung serbaguna di lahan kosong milik gereja. Apabila di kemudian hari ada kesalahan dalam membuat surat keputusan ini, akan diperbaiki seperlunya. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 27 Maret 2022, Pendeta HKBP Resort Cipayung Cilangkap, Pendeta Lundu HM Simajuntak Demin. Lampiran surat keputusan Pimpinan Jemaat HKBP Cipayung Cilangkap tentang pengangkatan panitia pembangunan HKBP Cipayung Cilangkap nomor 11 _HKBP _Cipayung Cipcil _SK _10 Romawi _2021 mengangkat Ketua Situa Oscar Siregar MM, Wakil Ketua Situa Edinatal Siahaan, Wakil Ketua 2 Situa Tumonggi Siregar, Sekretaris 1 Situa Nahanson Sinaga, Sekretaris 2 Situa Nahanson Lumban Gaul, Bendahara 1 Nurmayana Boru Sinaga, Bendahara 2 Sutrisno Marpaung, Koordinator Seksi Dana Situa Erianto Purba, Wakil Koordinator Situa Nelson Sihite, Anggota Natal
Manalu sektor 1, Situa Bona Pak Pahan sektor 1, Ebenezer Lingga sektor 2, Otang Manalu sektor 3, Joni Harlen Nadeak sektor 3, Lamhot Marpaung sektor 3, Freddy Nenggolan sektor 4, Situa Alberto Saur Parsauran Doluk Saribu sektor 5, Situa Boy Onasis Nenggolan sektor 5, Hasoloan Panjaitan sektor 5, Situa Gadda Sinaga sektor 6, Batara Siahan sektor 6, Max Sinaga sektor 7, Situa Epsan de Bataraja sektor 8, Situa Maringan Silalahi sektor 8, Berton Sianipar sektor 9, Beni Hasibuan sektor 9, Resman Sidauru sektor 10, Simon H. Sinaga sektor 10, Situa Adirman Purba sektor 11, Situa Thompson Hasibuan sektor 11, Ramses Hutagalung sektor 12, Seksi Perencanaan atau Situa Morhan Turnip, Seksi Perencanaan Situa Mohan Turnip, anggota Sudung Tanjung Irfan Sidauro, Seksi Humas Situa Bongsu Simajutak, anggota Situa Dostala Besi Hobing Mardel Sagala. Demikian surat keputusan ini dibuat, dan jika kemudian terdapat kesalahan maka akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 27 Maret 2022. Pendeta HKBP Resort Cipayung Cilangkap, Pendeta Ludu HM Simajutak Demin. Dagan so hulantik kamu hujahama sada ayat nalaho menyemangati hamu. Sian sada Korin bidu 15 ayat 50 walu. Ope hamu aka dongakku nahina holongan. Marsihohot jala so mubau bamahamu. Jala lam sumurung matok tong di bagasan ulaun ni Tuhani. Ay di boto hamudo dang magopo halu jom muna di bagasan Tuhani. Au Pandita HKBP Resort Cipayung Cilangkap. Sadarion Minggu letare tanggal 27 Maret tahun 2022 di Parbingguan pukul 00.00. Resmi ma huwajako kamu gabi panitia pembangunan HKBP Cipayung Cilangkap nanaing makubasi penggantian plafon atap gereja dot akan rekod di gerejaon dohot pembangunan gedung sekolah minggu manang gedung serbaguna di lahan kosong gereja di bagasan Guarni di Bataama dohot di bagasan Guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot di bagasan Guarni Tor di Porbadia. Amin.
sonari berbalik arah matur ruas asa manggobar moladong na punya HP sukarela tolong kami dipoto. Amang berita punya HP. Tabahin mah jempol semangat bekerja. Melihatnya mah mulak mahamu tu inganamu. Tede hom asini roham sinakin. Asini roham. 467 ayat 1 itu kita nyanyikan. Ditiki marede las Roma tujolo calon situana baru tusiamuku madua dihabiraku madua bersama dengan suami atau istri. Kita nyanyikan asini roham hupuji yang tadi. Omma nasida muse naleng marhubas di huriat tahun. Tulu halak calon situa nong radi alani hala patadahon diri doon tuhita kinasahak ma tuna parjulu nong di patadahon di tongani parhalado kinasahak ma tu amata Sutrisno babuahamu maguarmu inata buruaha tanggal tubuh alamat dot akan rekod si pabuamu. Mulyate, kami calon situa sian sektor pitu, kami keluarga Sutrisno Marpaung, inata pardijabu, boru tambunan, kami tubuh tanggal 15 September tahun 1977, tinggal di Jalan Persada Kencana 3, nomor 34, Cilangkap. Mulyate. Nah, mangihut baduahon tu Teddy Marpaung. Nama kami keluarga Teddy Marpaung. Saya lahir tanggal 30 Juni 1982. Istri Ivo Boru Tagalung, anak baru 1. Kami sekarang tinggal di Jalan Raya 1 nomor 4, sektor 4. Terima kasih. Bina sama tu inang Chris Boru Sihobing. Terima kasih, shalom untuk kita semua. Nama saya Erida Tris Asi Parningotan Boru Sihombing. Kami calon sintua dari sektor 11. Saya lahir tanggal 21 November 1974. Nama suami saya Immanuel Ambarita. Anak kami 4, 3 perempuan dan 1 laki-laki. Omma nasida natulu nong radi tagan soro sonari ngaparjulu nasida tong patadahul diri di parhalado alani lasmaruhat tamajakon molo sektor pe habur hatanna alen lembangula di huriat tadi alani tajakum manasida gabe parhalado songon calon situa di tonga-tongani hurion asa molo dinggaddo tu tauni bui manasida muse majalo tohonan hasit tahun alani
horasma di hamuna tulu, ringgas ma hamu sermon, seganup hari Selasa, las parwak kamu maka ruas nang di sektor bekerja sama tong tu koordinator sektor. Mulai ate mak hudul mahamu. Noaing tau duti pamuse lau pasahaton tohonan hasit tuaun tu dua halak marid di mahita. Hamu ali akadongan nasa huriaon di ida hamudo nuaing dongatta na jongjong dison na ita pilit bahen situa di tonga-tongatta naing pangiduan nasida ma pasu-pasu sian Tuhani asa margogo nasida mangulahon ulaw nasida atong tabigi majolo pangripunan ni ulaon ni situa na parjolo pangula ni huria do nasida mamata-matahon dongan akan napinasahat tu nasida dohot mangaramoti parangi nasida molo di boto nasida na hurang ture parangi ni manang ise ikon picangon nasida tu guru dohot tu perdita asa dipature padua kon medas-das dongatta tu permingguan dohot manakasi alana ubahen nasoro napatuluhon medas-das anak boru sikola asa odop ro paupaton manikir akan namar sahid jala pature kon narikot tu nasida dohot nasa natar patupasa ala narumikot pasingoton hatani dibata tu nasida dohot tu mangyakotsa mangapuli akan namarsak paturehon akan ada angol dohot napugos palimahon paonopon mangup mangapuli akka sipilibegu akka parugo amo na asing dohot akan nalilu asa dohot mersaulihon hanguluan na pinatupan ni Tuhan Yesus na papituhon mangurupi paturehon akka guguan dohot ulaon narikot tu harajaun ni dibata ope hamu na hinaholongan naing takas botoon nami burjuni rohamuna mangaradoti ulaon hasit tuauni dibaheni alusi hamu ma na husukut tonon tu hamu na parjolo naolo do hamu mamarangi kon parangi natama di jolo ni dibata dohot di jolo ni jolma padua kon naolo do hamu
manalo ulaun hasituan macalo ulaun hasituan songon na hupa cocor odeng tuhamu patuluhon naolo hamu mangaradoti sude sian nasa roha dohot sian nasa gogomuna hopartuhatan di bata molo sadaro hamuna mangului jala marpadaton sude nai di jolo di bata dohot di jolo di dongat taon dok kamu mah olo Situa Marta Boru Sinaga hatani di bata nasahat tuhamu di nama calo pasu-pasu tohonan hasit tuhaun tersurat madisada Timotius bidusada ayat 12 maulihate hudok di namar gugui honau ima Kristus Yesus tuhatai ai dia tong doau haposan ubahedna dibabakit au gabe parhalado atong haringgas somma habur duombi songon pangula na sotarila na padalaton hata hasit tongani tigor-tigor amin. Sai diperrohai Tuhan di bata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite tot di perbedia laho mangulakon siulaon na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangap di bata di tonga-tonga ni Juliana. Amin. Situa Liana Magdalena Boru Pasaribu hatani di bata nasahat Tuhamu di nama calo pasu-pasu tohonan hasit tuaun tersurat madirom biddu 10 sada ayat sada nahuapoi mahamu ali akadungan marhite-hite asiniro hadi di bata pasahat hamuma daging muna bahan pilihan na mangulo nabadia nahinalomohon ni di bata ima haldaulaton ni namarroha atong haringgas somma patuluhon hasit tuammi songon pangulan na sotarila na padalaton hata hasit tongani tigor-tigor amin. Sai diperrohai Tuhan di bata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite tot di perbedia maka burjuhon siulaon na pinasahat ni di bata Tuhamu sadarion asa marsangap di bata di tonga-tonga ni Juliana
Amin. Hamu akadongan na dihuriaon jakon hamu manasida di bagasan dame sudema hitahon menggogo tumangyakon nasida na dua asa majadi ulon nasidai kuhut makorhon hasangapon ni tuhatta. Amin. Martangi yang mahita ali Tuhan di bata amani amanami na di banua kijang maulihate ma rohanami tuho alani asini roham di akka dongan namion say tabay ma turohana sida akka silehon-lehon nitod di parbadia asalam marroha jalan mergogo nasida mangaraduti tohonan nasahat tu nasida asi maroham dohot disudi ruas ni huriamon asalam hot ha porsion nasida be jala lam ture parangin nasida mangihutton ho sungguli ma rohanami asa masih haholongan unang adong si picangon dihami asalam rarat harajommo jalalam marmulia guarmo nabadiyai. Amin. Nuaing tabigema perwakilan nasidana dua laho madok hata dinong majalo pasu-pasu hasit tuaon alai perjulu mara amang nadia teh tabigejo atana jo Mauliate matutu di pasar rohanami secara khusus inanami nang majalo hasitua di tonga-tonga ni huriaon soni nang paribaku inang boru pasaribu mauliate madituan di saluhu dengan basana alai makilala dohami songon keluarga dohot sabutulna lemah donasi dan ikuma alai pos dorohanami di tangyang muna na tangyang marsitanga kita gabe boy dengan merdalan ulau tu pudian nyari ima nong ni jalon ni nanami sadarion totong bok kamu di bagas tangyang muna tutu asa margowe bana asa hipasi bana terlumowi asa tiur salu na lakana madalaton majalo tohonan hasitua songonima mauliate ma di pasaronami dihamu salu na butima. Horas madita salutna. Horas. Mauliate ma di tuhata. Na hormati hami amang padita LHM Simajuntak dot keluarga. Na hormati hami amang pendeta sang harapan dot keluarga. Suang songonima nang saluhutna amang inang parhalado. Naro mangadopi acaraon manang aka amanami inanami parhalado na sodohot pedison upasat hamido mauliate tuhamuna suang songonima damang dainang jemaat HKBP Cipayung Cilangkap na mengikuti ibadahon suang soni manang mengikuti live streaming di tongani bagas suang sonima nauha holongi hami saluhutna na poso bulung remaja dohot aka yanakon nami anak sekolah minggu mauliate ma di dukungan doa muna salelengon
nunga mardalan persiajaran nami selama calon sintua maipe nunga saha tohonan sintua tuhami buan hamu mahami amanginang ditangyang muna asa denggan jalamar gogo hami mangula nasa siulon nami siganupari tarlumo bima namangula di ladang ni tuhata horas madhita saluhutna sehat-sehat mahita debatama nama masu-masu amin. Tanggung ate ala holar dua halak dok baini dang mak. Shalom, selamat hari Minggu madhita saluhutna. Selamat hari Minggu. Mulai tema tapasaha tu Tuhan pardinggan basa disiala asih dot holong ni rohana nama nugu-nugu hita boi hita romar minggu tu bagas joroon di bagasan sehat las ni roha. Mulai tema hupasat hami tu pendeta resort LHM Simajuntak dohot pendeta fusional Tumanggor dohot ama dot ina situa parhalado HKBP Cipayung Cilangkap suang songonima dohot salhut ruas ni huria sian ama ina dohot naposo remaja dohot yang nakonami sekolah minggu jadi hupangido hami dina aktif hami di pelayanon mangido hami asa buah kamu mahami di bagasan tang yang muna asa boi hami mangula songon lomo ni ruan itu hani jadi songon lima upas hami muliat las binasa ma tuna mewakili perhalado pasaton hata lasian lima abu alatu alahodo hata ya salah si bereng abu ya. Oh ya Horas madihita salhutna horas marlas niroha ma tutu huriatta apala sadarion godang na memilihud dirina neng mangula di huriatta parjolo nakining nunga terbentuk panitia pembangunan mauliate ma margogo atas nama huria margogo ma nalaho mangulahoni napaduahon nakining tabba muse calo situa ni di huriatta las marhiti omma huria pasaton mauliate tuhamu naung terjauh saha mahamu muse terpilit ima kata kunci tuhamu amang inang calo situa denggama peuti utamu huriai asaboi saha terpilit tamu tu aka tahun naung rok aka arina mangihut tu situa naung ditabalhod sadarion situa inang boru pasaribu dohot inang boru sinaga sian huria pasahaton mauliate ala nunga dipeluk kamu dirimuna lau mangula di tonga-tongani huriata marhition inang lam tabbama rintangan lam tabbama tantangan dihamu aka coba-cobaan songo dia pahutu muna mamuse sian hami dongamuna saulaun ra mangulahu kita ra manaruson asa margogo hamu laho manaluhoni saluhu naka rintangani tu juluan nyarion rak mahita mangula di hurata mamuji pasangapot Tuhani songonima hata sian hami parhalatu molate nuaing kada lasni rohani parhalado majakon nasidana dua nang pasahatun nasida ma pamujion marhite kur tetap prokes ya formasina boy mas songon diatur
parhalado hot majongjong alai yatur madinggan. Ya. Lamang tubangku dah, tubangku. Parhalado langsung mah dison. Sudi. Tatangyak koma peliata ali debata amanami na di Banua Gijang hodo hararuan di saluhut silehon-lehon nadinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho sa icalo may beuap na husus di julum pasu-pasu may jalaramuti asa huparasya kami pilihanon patibulkon haracawmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay maruhan nami marhite-hite toddim asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami asalam girgir kami madop mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasarani lehon mi Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajawmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarun hanguluan siapa hari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami tugihon tu pangucunan, palu amahami sian pangago. Mahamudi bagasan dame jalo mapasu-pasu sian debata
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Disodakon Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di batama bohina tuho. Jala di pasaur kon madamena tutod dim. Amin. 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 Ala situasi pandemi sian hadawam mahita madada situat tanah baru do calon situa pasahaton semangat asa nang pola masih jalangan kita tetap disiplin prokes. Selamat hari Minggu dan salam sehat. Situa baru kita berfoto, calon sintua yang 3 nanti kita berfoto. Yuk. Amang Nadia. Oh, Inang sini. Kami bertiga dulu, Mang. Mang. Tulang Harjen. Oh? Wait, tujuh alam jo. Oh, kita maju sudah. Ayo. Ya, biar langsung kita bubar. Ya, perhaladu sudah nomor ayo. Sini nah. Calon sintua juga, ayo.